Ay, ziyakhala. Azikhali ziyalila, azikhali ziyasweleka, azikhali ziyabhubha. Kuthiwa khokha ndoda. Ayi madoda, ayi le ngoma. Yina indawo ethilena ingoma izawuvala unyaka. Masibulise, masipotise baphulaphule emakhaya. Sinibulise kwi-channel yethu entsha qaqa eniyiphathelwa nguSihle Manqayi. Ewe ndiyabulisa, ndiyabhotisa i-channel yethu eyaziwa njenge-Teasers TV intsha qaqa eniphathele indaba ke ezosaziwayo neendaba zemidlalo. Le channel lena ingungqa phambili kwaye izaniphathela indaba ngobufresh zisentsha qaqa. Yemadoda yatsho ingoma kaSminoff ethi khokha ndoda mabalengu imali yase-Absa. Athi mabalengu buzofunani ngoba ndakuxelela uba imali ndathenga ngayo amatsheyini, kodwa uSminoff umile uthi khokha ndoda. Abantu bayayifuna imali yabo. Andikho lapho ke bantakwethu, manibulise. Ndithi ndiyabulisa, ndiyathemba niyonwabele i-weekend yenu nosuku lwenu langecawe nilonwabele. Endiza nazo ke namhlanje njengoba benditshilo ke ndathi ndiniphathela indaba ezintsha eMzantsi Afrika ngama-celebrity ezintsha ezosaziwayo mvanje. Masibambe ngazo zozibini sithi wuntsu sonwabisane nophumelele isicoco okanye indebe kaMiss South Africa ongunobuhle ke walapha eMzantsi Afrika uNdori Ndavi. Masibamele ke ba ebesithini okanye uphumelele njani. Baphulaphuli kuyabonakala babe kumnandi kakhulu kule nzwakazi ichulumancile okanye isophukile. Siyazibona neenyembezi zovuyo. Masiye kwezesibini ke indaba. Yemadoda kuthiwa uBabes Wodumo lo kaMampintsha lo weholo. Yemadoda kuthiwa bonakale no-SK Khoza lo The Queen uyi-crush yamantombazana wonke eMzantsi Afrika. Kuthiwa u-SK Khoza babonakale endaweni benwabile ke noBabes Wodumo. Bezonwabele kodwa abantu bayabagxeka okanye bathi makulunyukwe ngoba aba bayaxakwa ziziyobisi. Omnye usengxakini ziziyobisi, omnye usengxakini butywala, kodwa ayo ndawo yam leyo. Kodwa bayazithetha izinto abazithethayo abantu. uMampintsha ingabuphi yena xa kusenzeka ezi zinto. Madoda kunzima eMzantsi Afrika. Masiye kwezesibini ke madoda, ingaba na uyibhitha ex Nota noba wenza nje okanye uzama nje urhuqela igama likaBerita okanye uthetha inyani ngoBerita okanye wena mphulaphula uyibona enjani into ethethwa nguNota ngoBerita. Uthi wena suzenza ifake yomntu, zibuyela kowenu elento emandebeleni uyeka kuzenza umXhosa. Ingaba ke uNota lamazwi athethiswa noba kuba ibhitha ex okanye ewathethiswa kuba ngaba eshiyiwe nguBerita, ngoba uBerita siyamazi ungumculi waziwayo kwaye ebetshatele kule ndedeba yakwaNota. Make sive ke uNota bawuthini kule nzwakazi nguBerita. No man, Kukuletu, you're not Berita. Stop pretending to be this Xhosa girl. No man, I told you that this thing must stop. I told you that this pretense must stop. You are not Xhosa. You are Ndebele girl from Bulawayo. Stop pretending to be someone you're not. Stop pretending to be someone you're not. What is that? Is this like a manic episode or something where now you're pretending to be someone you're not? You can't even speak your own home language. You can't even speak your own language. Your people don't even recognize you. No, man.
This is humiliating. It's embarrassing. I was talking to your fans earlier. Some older women. They're like, you're gonna go through this phase. You're just losing it for now. But I mean, look at what you're doing to yourself. For a Michael Kors bag, and you're happy. A Michael Kors bag is what shows you what your value or your self-worth is. I should have never bought you Michael Kors, because I wasn't buying you Michael Kors so that it can be your self-worth. Hayi mna babukeli ngoku kwam ndiyambona uNota hayi besayithanda le nzwakazi, yiyo loo nto ethetha kanje. Mna ngiyam phofu lolwam uluvo olo, bona uNota apha besazithandela kule nzwakazi. Kodwa ke asinothini, abantu bayathandana bayashiywe. Bathi umjolo usezawusihetha. Madoda makhe siye kwezemidlalo siyova babe kusenzeka ntoni, ngoba kuthiwa zikhalile, kuthiwa zikhala enyameni, zikhala ezimbanjeni, zakhala kwiindawo zonke. iMamelodi Sundowns yenze ezibukwayo izolo itywatyusha iqela leKaizer Chiefs ngamane eqandini 4-0 4-papa. iKaizer Chiefs kuyasoleka ke ngabadlali bangasemva abayichane kakhulu iKaizer Chiefs abenze impazamo umdlalo usasuka, apho ke iSundowns ayiziyekelanga yathi ulahlile nje thina sizawuthatha ipoints. Ibatywatyushile mani, kwangena nomfo waseSomalia wase-Ethiopia wafike wenza ezibukwayo. Bathi abantu my friend uyazenza izinto. Madoda hayi azikhali ziyalila. Xa kanti neRoyal AM itywatyushwe kanobum, yatywatyushwa siStellenbosch FC. Uzawukhumbula ke iRoyal AM liqela likaMamkhize eliphantsi kwakhe umama uMamkhize, isinana eMzantsi Afrika esaziwayo. Madoda aziphelelanga apho. iGolden Arrows nayo ibambe idraw. iRichards Bay ingathi ayifikanga igalelekile, ngoba ifike yatywatyusha isikhukhune ebesisaziwa ngoba sinabadlali abanzima kakhulu eMzantsi Afrika. Athi amazulu nathi iRichards Bay masincedise sike sitywatyushe iCape Town City ngamabini eqandeni. Ukutsho ke kwezemidlalo izolo ezenzekileyo, iKaizer Chiefs ibethwe ngamane eqandeni, iStellenbosch saphumelela ngamathathu sibetha iRoyal AM. iRichards Bay nayo ke iziphumelele owayo umdlalo ngelinye eqandeni betha isikhukhune FC. Amazulu nawo ke aziphumelele owawo umdlalo ebetha iCape Town City ngamabini kwelinye. Ingaba kwenzekani eCape Town City? Namhlanje ke sizawubukela iqela leOrlando Pirates liqubisana neChippa namhlanje ngentsimbi yesithathu. Ungaphoswa kwemphulaphuli. neTS Galaxy izawube idlala neSuperSport ngentsimbi yesihlanu 5:30 namhlanje eMalanga, apho ke zizawube zitywatyushwa. Madoda izinto ziyenzeka. iSpringboks iibhokhwe zakwenu zikhutshwe egadini ngenduku ngabafana baseNew Zealand, bezitywatyusha kanobomi ngamanqaku okanye nge-tries nge-35-23. Azamile ke amabhokobhoko, ngoba eli qela leNew Zealand liqela eliluqilima kakhulu. Masithembe beka xa kwelizayo ke bazawuphinde baphumelela abafana, ngoba bebenze kakuhle kakhulu kwiveki ephelileyo apho bebesitywatyushe kanobomi. Kodwa ithe iNew Zealand makwedini zibhokhwe ndini, phumana egadini yababetha ngo-35-23. Masibambe ngazo zozibini, sawuphinde ke sisifumane ezilandelayo ngomso. Enkosi, make sithi khokha.